drugą też nagrać, która musi wyjść. 5, 6, zmiana pani. Hopak, tup, tup. Zmiana pani. 3 i 4, 5, 6, promenady. Raz, 2, 3. Panowie z prawą panią. Zmiana pani. Zmiana pani. Chaos. Advance, advance, retire, retire, advance, do promenady, w lewo 6, 7, 8, w lewo 6, 7, 8, retire, retire, advance, advance, retire, retire. Panowie, raz, 2, 3, 4. Z lewą panią. Zmiana panów. Chaos. Kółko. Advance. Advance. Retire. Retire. Advance. Do promenady. W lewo 5, 7, 8. W lewo 5, 7, 8. Retire. Retire. Advance. Advance. Dużo promenad. W miejscu. Obrót. Promenada 3 i 4. W miejscu. Obrót. Promenada 3 i 4. W miejscu. Obrót. Promenada 3 i 4. W miejscu. Advance. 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 Retire. Retire. Advance. Advance. Retire. Buziami do nas. Raz. Panowie! Rozejście do linii. Advance. Retire. Advance. Advance. V. Promenada. Hop back, tup, tup, hop back, tup, tup. Tył. Razem. Razem. Point, hop, doł.